Angka pemuda-pemudi, ai kurang kotu siro angka hana. Ala pejuang. Alana isarihon hamu do hami. Tung godang mauliate ma i hamu, sai tu naik ma angka pangkatmuna. Mauliate ma di pejuang PBB. Botima. Ya, botima. Odi so sadia na i pasahat nami, godang ma pinasuna tu kakak. Sehat ma kakak. Olo, Pak. Mande kada. Jelek kami udah ada. Habis itu kami mayar. Ada. Ada. Mauliate ma i hamu, amang ate inang. Siap, Meta. On, seluruh hami nang sian organisasi Pejuang Batak Bersatu, pasahathon songon sosial na boi dipatupa hami sian Pejuang Batak Bersatu. Songon on pe do na boi dipatupa hami tu hami nang, holan harohamuna, hami angkup hamu ma, asa lam tu denggan na tu bulan na ro, baen hami dope lobi sian on, laho mambaen pangurupion tu angka dongan masyarakat na membutuhkan. Amen. Mauliate ma i hamu Pejuang Batak Bersatu. Olo, olo. Ro hami sian organisasi Pejuang Batak Bersatu, laho pasahathon na adong saotik sosial na dipatupa hami, na dipapungu hami organisasi Pejuang Batak Bersatu. Jadi, otik so sadia on, Bapa, las ma roham manjalo on, tangiangkon asa boi lam tu dengganna, lam denggan sian on hupatupa hami tu joloan ni ari on. Ya, ya, baik, ini. Laho pasahat bantuanmuna tu hami na pangidoan nami antong, anggiat ma lam tu majuna organisasimu, joloan na ro, asa boi lam lanjut tu hadengganon. Mauliate ma di hita. Amin, amin. Saudaraku, ini adalah orang tua Selamat Sianipar, korban penganiayaan yang terjadi di Silaen, Kecamatan Silaen, Kabupaten Toba. Kasus tetap kami tangani. Untuk sementara kami datang untuk menjenguk orang tua ini. Mohon doanya, saudaraku. Seluruh Batak yang ada di seluruh Indonesia, bahkan dunia, doakan kami supaya para pelaku segera ditangkap. Amin. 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 Organisasi Pejuang Batak Bersatu na adong di Toba on, na diketuai ketua umum nami, Bapak Martin Siahaan, ST. Jadi, on ma sahali na boi dope tarpatupa hami di apala di tingki on. Martangiang ma halak inang na sai lam tu dengganna organisasi Pejuang Batak Bersatu on, manang di dia pe maringanan. Jala asa lam tu dengganna boi hupatupa hami dope na lobi dumenggan sian on tu saluhutna masyarakat na adong di Indonesia on. Songon on ma jo na tarpatupa hami inang, las ma roha ni dagingmuna, las ma nang roha ni tondimuna. Emma tutu. Amin. Mauliate ma di Tuhanta siala haroromuna on, hamu angka ianakkon nami. Ala las do rohana, rohangku nangkin songgop mangida hamu ro. Bah, rame na i halak on, berbagi na i rame na rohangku nang i. Jala mauliate ma i Tuhan i. Sai lam tu majuna ma hita, dohot tu sehatna, sai lam ma ilas Tuhanta i ma tu hita. Hapistaran, boi hita monang maralohon angka musunta. Amin. Amin. Mauliate ma i haroromuna damang dainang. Sai sehat ma hita sude tu joloan ni ari on ate. Amin. Komando. Pejuang Batak Bersatu. Satu rasa, satu hati, satu tujuan. NKRI. Harga mati. Horas. Horas. Mejuah-juah. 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 Hami nuaeng ma sian Pejuang Batak Bersatu na adong di Kabupaten Toba on. Jadi mamereng masa di partingkian on, masa Covid on, saro na angka parngoluon. Di siala ni i hami mardos ni roha ma hami na saluhutna laho papungu-pungu na otik i, asa mambantu angka dongan na susa, angka na maol mandapot angka pansarian. Jadi dison adong do hami na saotik. Otik pe on ba las ma roha ni ibotongku laho manjalo ate. Pasu-pasu na godang pe sian hamu. Amin. Dilehon Tuhan ma bisuk dohot hapistaran. Amin. Tiop ma jo ketua, nah. Dilehon Tuhan ma hamu angka pasu-pasu na ianakhonmu da. Amin. Dilehon ma bisuk dohot hapistaran ianakhonmu. Amin. Dapot rongkap. Harus masih mau ini udah. Bapakna nama tebel. Tangiangkon ompung asa dapot rongkap ompung. Ade. Apa? Asa tangiangkon ko. Atau no, no, ompung. Tangiangkon jo. Asa tor. Jadi dison ro do hami nuaeng i ma sian Pejuang Batak Bersatu na adong di Kabupaten Toba. Di masa angka partingkian nuaeng, susa hian ala ni Covid on. Jadi ni on hami nuaeng, torop so piga hami, hupapungu-pungu hami ma sasaotik, asa adong boi mambantu angka na susa. Jadi dison huboan hami, otik so sadia, las ma roha ni ibotongku manjalo ate. Apalagi tangkas huboto hami ito, ndang na boi be mangula-ulaon. Nah. Las ma roha manjalo ito da. Baen ma atap saotik. Mauliate ma di haroro ni hamu angka damang sude dohot angka edangku, ibotongku. Diingot hamu do ahu hape na manaon na hansit on. Alani i mandok mauliate ma ahu di hamu amang dohot hamu eda. Angka ito. Horas. Horas. Horas ma ito da. Pola udu ma ahu molo. Jadi songon on inong. Hami ro sian Pejuang Batak Bersatu Kabupaten Toba. Jadi mamereng situasi sonari, masa ni Covid on, susa hita nuaeng na mangalului ngolu on. Ni on nuaeng rame do hami, hupapungu hami ma donasi nami saotik be laho mambantu angka dongan na susa. Asa anggiat ma marguna i di masa ni Covid on. Jadi otik so sadia, ias ma roha manjalo inong ate. Olo, olo, olo. Jadi boi ma dohonon inong saotik hata tu hami. I do tutu angka iboto niba dohot anggi niba dison na pungu rohamu mamereng hami mambantu hami. Dan asi ni roha ni Tuhan i do on. Alai godang ma sian asi ni rohamuna mangida hami. Tamba-tamba muse ma rejekimu. Sehat hamu di parkarejoanmu. Lumobi nang hami pe songon i ma. Lumobi di Tuhan i. Asi ma roha ni Tuhan i. Ditambai do angka rejekimu, dilehen ganjang ni umur di hita saluhutna ate. Amin. Mauliate. Jadi di hamu angka laengku, anggingku, ibotongku. Ro hamu tu jabu nami on mamereng angka on. Kurang lobi 10 taon ma na i. Ma jadi daftar sian Tuhan i ma jalo hamu bagas ni Gabe. Ala tabo do ulala lenggar di haroromuna i, mauliate ma di hamu. Sehat-sehat ma hamu. Sehat ma hita ningon ma. Sahat tu na marpompu, sahat tu na marni. Anggiat boi dapot jumpang di taon-taon berikut. Amin, amin. Amin. Oke, ma. Mauliate ma pejuang di Batak Bersatu. Ala ro do hamu mamereng i, sahat inanta on tu jabu on. Jadi ro hami tuson pejuang Batak Bersatu na adong di Kabupaten Toba, laho mambagi-bagi rejeki, angka rejeki nami anggota on. Jadi manang songon dia pe, songon on pe haroro nami, las ma roham ate. Songon i ma. Serahkan. Au do. Au do. Keluarga. Oh, berarti, iya. Uli pulo nangkin na terakhir, bagaban, iya. Jadi, olah kami ini aja, tentu ya, gitu. Jadi parjolo sahali mandok mauliate hami di hamu saluhutna. Tarlumobi ma ketua nuaeng dison dohot ibu. Jadi au merasa terharu au, mansai las rohangku di haroromuna na paling partingkian on. Parjolo sahali mandok mauliate godang au tu hamu saluhutna. Pala di partingkian on tutu di haroromuna on. Dilehon hamu tingkimuna na arga i laho mamereng anakkonnami dison. Sai anggiat ma tutu lam tu majuna on PB, Partai Bangsa Bersatu on. Pejuang, pejuang. Batak Bersatu, maju bersama bangsa Indonesia. Depan, ke depan lagi. Ya, terima kasih. Lebih maju, lebih di generasi, generasi terus menerus, terus maju dan mengandalkan Tuhan. Amin. Supaya tanah Batak ini diberkati melimpah-limpah dan menyembah Tuhan. Amin. Yele, Robos. Satu komando. Pejuang Batak Bersatu. Satu rasa, satu hati, satu tujuan. NKRI. Harga mati. Horas. Horas. Mejuah-juah. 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 Habis, ambil. Mudah-mudahan nanti kita akan datang lagi memikirkan apa yang bisa kita bantu. Begitu, rekan juang? Siap. Semangat. Semangat. Ya, satu komando. Komando. Pejuang Batak Bersatu. Satu rasa, satu hati, satu tujuan. NKRI. Harga mati. Horas. Horas. Mejuah-juah. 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 Satu tujuan. NKRI. Harga mati. Horas. Horas. Mejuah-juah. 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 Woi, promosi mana, woi? Angka pemuda-pemudi, ai hurang waktu siro angka hana. Ala pejuang. Alana isarihon hamu do hami. Tung godang mauliate ma i hamu, sai tu naek ma angka pangkatmuna. Mauliate ma di pejuang PBB. Botima. Ya, oke, ma. Pejuang Batak Bersatu. Satu rasa, satu hati, satu tujuan. NKRI. Harga mati. Horas. Horas. Mejuah-juah. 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 Satu rasa, satu hati, satu tujuan. NKRI. Harga mati. Horas. Horas. Mejuah-juah. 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 Satu tujuan. NKRI. Harga mati. Horas. Horas. Mejuah-juah. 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 Woi, promosi mana, woi? Baru dua tidur. Pejuang Batak Bersatu. Satu rasa, satu hati, satu tujuan. NKRI. Harga mati. Horas. Horas. Mejuah-juah. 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 Organisasi Pejuang Batak Bersatu na adong di Toba on, na diketuai Ketua Umum nami, Bapak Martin Siahaan, STIK. Jadi, on ma sahali na boi dope tarpatupa hami di apala di tingki on. Martangiang ma halak inang na sai las tu dengganna organisasi Pejuang Batak Bersatu on, manang di dia pe maringanan. Jala asa lam tu dengganna boi hupatupa hami dope na lobi dumenggan sian on tu saluhutna masyarakat na adong di Indonesia on. Songon on ma jo na tarpatupa hami, inang. Las ma roha ni dagingmuna, las ma nang roha ni tondimuna. Mauliate ma di Tuhanta siala haroromuna on, hamu angka ianakhon nami. Ala las do rohana, rohangku nangkin songgop mangida hamu ro. Bah, rame na i halak on, berbagi na i rame rohangku nang i. Jala mauliate ma i Tuhan i. Sai lam tu majuna ma hita, dohot tu sehatna. Sai lam ma ilas Tuhanta i ma tu hita. Hapistaran, boi hita monang maralohon angka musunta. Amin. Amin. Mauliate ma i haroromuna damang dainang. Sai sehat ma hita sude tu joloan ni ari on ate. Amin. Komando. Pejuang Batak Bersatu. Satu rasa, satu hati, satu tujuan. NKRI. Harga mati. Horas. Horas. Mejuah-juah. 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 Ro hami sian organisasi Pejuang Batak Bersatu, laho pasahathon adong saotik sosial na dipatupa hami, na dipapungu hami organisasi Pejuang Batak Bersatu. Jadi, otik so sadia on, Bapa, las ma roham manjalo on, tangiangkon asa boi lam tu dengganna, lam denggan sian on hupatupa hami di joloan ni ari on. Iya, ya, baik, ini. Asa boi lam lanjut tu harengganon. Mauliate ma di hita. Amin, amin. Saudaraku, ini adalah orang tua Selamat Sianipar, korban penganiayaan yang terjadi di Silaen, Kecamatan Silaen, Kabupaten Toba. Kasus tetap kami tangani. Untuk sementara kami datang untuk menjenguk orang tua ini. Mohon doanya, saudaraku. Seluruh Batak yang ada di seluruh Indonesia, bahkan dunia, doakan kami supaya para pelaku segera ditangkap. Amin. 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 Amin.